Ujonge nje wena awukho awunangxaki awunangosa. Ujonge nje wena awukho awunangxaki awunangosa. Silapha ke kwindawo yaseChwebeni apho kwayikhaya lakwaMthambeki apho ke bekulahleke umntwana khona ekuthiwa uneminyaka emithathu. Kulapho ke sithi ke sivuyiswa into yokuba bonke abantu abalapha ekhaya besathe ngqwadalala benjalo, kodwa ke eyona nto iluncumo into yokuba umntwana ubuyile kwaye ke umntwana lona akanasiphako, akho ndawo ebonakeleyo emveni kwayo yonke le nto. Kuyevakala ke into yoba umzi lo ubunayo into ibizaba khona apha ekhaya, kodwa ke kwathi ke ngenxa yesisithwakumbe kwabanjwa zonke izinto into yoba kungaqhubeki into kukhangelwe umntwana. Sinaye ke nomama obethe wabe ubone lo mntana. Mama, ndiyacinga into yoba awuvelanga kakuhle kweli cala. Khawundincede ke bakunike enye into okanye ube kweli cala elingapha. Chophe nje ikhona into endiphazamisayo. Ngokuchophe apha. Okay. Mama, kuthiwa nguwe oye wabe ubona umntana. Ungenza nje ibali elincinci, umbone njani lo mntwana? Umntwana ndimve ngobazukulu, ngumzukulwana wam ogama linguThobile. Umntwana ekhala ethi ucela usizo. Uye wandibiza ndizohlamba. Wathi makhulu izomamela ukhona umntwana ocela usizo etyholweni. Ndiye ndasuka ndahamba. Ndafika ndamamela. Ndakhwaza ndithi mntwana uthini? Wathi umntwana ndicela usizo. Ndiye ndahamba ndaleqa khonapho, ndiyafika umntwana usehlathini uhleli ngesibunu pha. Ndiye ndafika ndabuza umntwana uba mntwana ubulele apha na? Uthe umntwana ewe. Ndiye ndamthatha ndambeleka. Ndabona uba mandimse endlini abantwana, ndathi mabamgalele idrinki, bamgalelela ngoku ndisanxibayo. Ndamthatha ndambeleka ndenyuka naye ukumsa phaa besivele silindele khona. Mhlawumbi mama, xa umbambayo umntwana akuvakali ukubanda nokugodola, injani imeko yakhe? Umntwana ndimfumene eshushu bengabandi, kodwa ye yandixaka loo nto leyo ngoba kaloku akanxibanga. Nxiba isikipha esinemikhono emifutshane netshoti ngezantsi. Okay. All right. Wabe somzisa ekhaya. Awuyicinganga ngexesha uya kuye kweli hlathi into yoba mhlawumbi kungenzeka kube khona abantu abaphumayo, mhlawumbi khange uyicinge loo nto ube noloyiko? Hayi, khange ndiyicinge ngoba kaloku kusecawa kwam pha. Okay. Okay, nguye ke lowo mama. Siyabulela mama. Kanene ungumama ubani mama? NdinguNeliswa Magabuko. Magabuko. Enkosi ke mama.